maray na aldaw po sa Indugabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Ngunyan iyo an ika-33 na Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya pong pagpamibi, ibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot kan ni Felix Riba and family, Odjame family, Nini del Rosario and family, Melba and Felipe Grialbo family. Thanksgiving for all the blessings received offered by Celi Delgado. Thanksgiving Mass and birthday blessing for Agatha Molina offered by Sis Violi Molina. Thanksgiving and petition of Mr. and Mrs. Lorraine Evanin Eifert and Robert Jr. Eifert. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin R. Clarete. Thanksgiving for passing the licensure exam in nursing of Casey Kyle Clarete, offered by Sis Mila Rubio. Thanksgiving Mass offered by Fe Bagadyong. Special intentions for divine intervention sa land dispute at Lidong Pawili Hibago, offered by Nene del Rosario. For complete healing of Father Luan Harsha, for complete healing of CRC and LLFCC members, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. For guidance and good health of Arnold II, Cindy Arnold Curby Bunyag, offered by Sis Binang. For safe and good health of Carmen Bunyag and Viel Marie Rodriguez, offered by Sis Binang. For safe and good health of Maria Faye, Donna, and Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. For safe and good health of Rosalie Asense, Juliet Navarro, Janet Villaferte, offered by Villaferte family. For safe travel of Orlando Odjame, offered by Odjame family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Arnaldo, Arvin, Arnold, dulot ni Sis Binang. Para sa kalag sa purgatorio, dulot kan Grialbo family. Para sa kalag ni Esther, dulot ni Mila Rubio. Para sa kapahingaluan kan kalag, kan mga naging miyembro kang CRC and LLFCC. Ngunya na Domingo, ang sarong konsepto na yaon sa Biblia, iyo an inaapod na aldawnin kagurangnan. Iyo ini an aldawnin kadikluman asin pagkatakot. Alagad sa aldaw na ini, tatawanin Diyos nin marahay na kabalusan an mga paghinguwa kan marahay, asin nin kastigo an mga maraot. Kaya dapat na magbantay asin magandam sa pag-abot kang aldaw na ini. Ang satuya pong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Larry Nagales. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, kung di ka uyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanan, kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nantaan pagkamot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako antaan sa mga kasalan kang ani magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan asin sa indo matugang nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Pangurawayan sa Diyos ang kaitaasan. Asin sa daga katulinongan, sa mga taong Bahay ang buo. Ginoo maumili ka, rinurukyaw mili ka, sinasamba mili ka, pinapanguraway mili ka, pinapasalamatan mili ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan. Pagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Pagurang na Ginugong Jesucristo, Pagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, Aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Pangerakin kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, paheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro, kahalang ka. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Amang langit nun, burabod nin gabos na karahayan. Tabay kami na magmaimbod sa paglingkod sa imo. Hulit dyan sa imo makukuami andaing tapos na kaugmahan. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. Pinatanidan ni Propeta Malakias ang mga mapaabaw-abaw, asin ang mga maraot na kinakastigo ning Diyos, na ang mga nagigibo nin bakong marahay. Alagad, pinapakusugman niya ang buot kan gabos na matanos, asin may pagkatakot sa Diyos. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Uya nagdadangadang analdaw, naglalaad siring sa horno. Asin ang gabos na taong tampalasan, asin masumbikal, magiging siring sa dagami. Analdaw na madatong, iyo an masulo sa sainda, ulay nin kagurangnan. Tanganing dainin gamot na matada sa sainda. Alagad para sa indo na may pagkatakot sa sakuyang ngaran, masirang ang aldaw nin katanosan, dara sa iyang mga saldang an kaumawan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo sa tuya pong simbag. Madatong an kagurangnan, matanos na maghahade sa kinaban. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahadi sa kinaban. Mga salmo sa arpa awiton sa kagurangnan, awiton sa tugtog kan musika. Sa tanog kan trumpeta asin hamudyong, irukyaw an hade an kagurangnan. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahadi sa kinaban. Maghagubuhob ang dagat, asin ang gabos na yaon dyan. An kinaban, asin ang gabos na banwaan. Magurupak ang mga kasalugan. Ikurahaw kan mga bukid, ang saindang kaugmahan.
Madatong an kagurangnan, matanos na magahadi sa kinaban. Sa atubang nin kagurangnan, huli ta madatong. Madatong tanganing maghade sa daga. Matanos na magahade sa kinaban. Matanos na magahade sa mga banwaan. Madatong an kagurangnan, matanos na magahadi sa kinaban. Si San Pablo, binapasabot na dai matakot nin huli, ta matatapos na an gabos, kundi napadagos na magmaigot sa pagpakarahay kan buhay niyato, tangani na kita maginandam sa maabot na panahon. Himateon po niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Aram na nindo na dapat nindo kaming arugon. Bako kaming mga hugakon, kanyaon pa kami sa Indo. Dai kami nagkakan kan tinapay, ni isay man na daimi binayadan. Kundi nagtrabaho kami, saka nagpagal aldaw banggi. Tanganing dai kami maging pagabat sa kiisay man sa Indo. Maski igwa kami nin derecho na maghagad ning tabang sa Indo, daimi iyan ginibo, kundi nagtrabaho kami, tangyaning maging aruga nindo. Huli takkan kami kaiba pa nindo, sinabi mi sa Indo na, an si isay man na habong magtrabaho, dai dapat pakakanon. Sinasabi mi ini, huli tanadangog mi, na may mga hugakon dyan sa Indo, na mayong ginigibo, kundi makiaram sa buhay nin iba. Sa ngaran ni Hesukristo nakagurangnan, pinagbubutan asin pinapatangidan mi, kansiring na mga tao na magtrabaho nin marahay, saka maghanap kan sa diring ikabubuhay. Ang tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-uurulay-ulay ang nagkapirang mga disipulo dapit sa templo na labi kagayon. Huli kan mga mahalagang gapo asin kan mga dulot sa Diyos. Sinabihan sinda ni Jesus, maabot ang panahon na mayo dyan nin matatada ni sarong gapo sa ibabaw nin saro pang gapo. An gabos marurumpag. Dangan naghapot sinda, Maestro, no rin ini mangyayari? Ano an magiging tanda na ini mangyayari na? Nagsimbag si Jesus, mag-ingat kamo, di ikaw magpadaya. Huli tadakol an madigdisangaran ko na magsasabi, ako an Kristo, o nag-abot na an oras. Di ikaw magtubod sa inda. Di ikaw matakot kung makadangog kamo nin gera sa kamanga ralaban. An mga iyan dapat mangyari na, alagad, bako pa iyan ang katapusan. Padagos siyang nagpahayag, ang sarong nasyon malaban sa magkasinasyon, ang sarong kahadean malaban man sa magkasikahadaan.
Malinog nin makusog, asin magkakaigwan nin gutom, asin peste sa mga manlain-lain na lugar. Magkakaigwanin makangingirhat sa kadarakulang tanda hali sa kalangitan. Alagad, bago mangyari ini gabos, dadakupon asin pasasakitan kamo, dadarahon kamo sa mga sinagoga sa mga bilangguan, iaatubang kamo sa mga hade asin sa mga kagsakop dahil sakop. Panahon na nindo ini, nin pagpahayag kan marahay na bareta. Ibugtak na nindo an sa indong isip na dai kamo mahadit kung paano ka masimbag, huli tatataawan ko kamo nin tataramon asin kadunungan na dai masusudya o masisimbag kan sa indong mga magurang. Mga tugang, mga kadugo sa mga katuod, ipapagadan ninda an iba sa indo, ikakaungis kamo kan gabos na tao dahil sako, alagad maski sarong buhok sa indong payo, dai mawawara. Kung makatagal kamo, makakamtan nindo an buhay. An marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa inyo gabos mga tugang, Diyos maral na aldaw man po, sa Father. gabos po na naghihinanyog sa tuyang Santa Misa ngunyan, may mga kamatayan, asin an gabos na may mga kaulangan sa pag-atinder kang Santa Misa, maray na aldaw po sa inyo gabos. Mga tugang, everything that has a beginning has its own end. Ang gabos na may kapinunan, igwanin kahampang na katapusan. Our fame, our prestige, our name and power has its own end. Ang satuyang kayamanan, ang satuyang mga kwarta, mauubos, igwanin katapusan siring man. Ang gabos na may kapinunan, mahampang sa iyang sadiring katapusan. Matatapos, mauubos, asin an gabos, igwanin katapusan. Ang mga babasahon asin ebanghelyo niya tuunyan, malinaw na nagpapahayag sa satuya, kan manunungod sa mga bagay na mangyayari sa katapusan, sa mga bagay na mangyayari pag abot kan panahon nin paggukom sa tuya nin kagurangnan. Asin sigon sa mga babasahon niya to, ang end, bako lang itong the end. Araw baga po kan pagdadalan niya to sa pelikula. Something terrifying ang pag-abot kan aldaw na iyan. And these things will happen according to God's time and according to the will of God. Mangyayari ang gabos, alagad ang pag-abot, kunnuarin, ang pagkatapusan kan gabos na iyan, yaon sa panahonin kagurangnan, asin yaon sa kabutanin kagurangnan. No one knows when will it happen. Alagad ang mga tragic events na mangyayari sa satuyang mga binasa ngunyan, totoo man agad nangyayari na sa tuyang ngunyan. Things such as wars, health crisis, na sa tuya pang hinahampang ngunyan, ang mga makukusog na linog, na kaito da man niya to pinag-iirintindi, ang mga bagyo, na habang naghahaloy, na minakusog na dain niya to aram, kung tano ta bagata surunod-sunod na sana, ang mga pagkagutom, ang mga conflicts, muna na panahon, nangyayari na. Is this the end? Ini na daw ang katapusan. If according to Frank Sinatra, sabi niya sa iyang kantang My Way, sabi niya, and now the end is near. Mga tugang, if now the end is near,
can we answer the question of Corina Sanchez? Handa na ba kayo? Handa na nga ba tayo? If now the end is near, are we all ready? Mga tugang, towards the end, it really frightens every one of us. Gera, conflicts, bagyo, linog, gabos nakakatakot. Gabos nakakatakot ang mga bagay na ini. But, towards the end, sa satuyang binasang Ebanghelyo, magayon nun, as in napaka-consoling kan words ni Jesus. Not a hair on your head will be destroyed. Ni buhok sa saindong mga payo, dai mawawara. All these things must happen, but God will never abandon us. He will be with us when these things happen to us. Dahil niya babayaan, urog ng gayo, ang mga tao na naging dayupot, faithful sa iya, sagkod sa katapusan. Sa last part ng gospel, sabi, kung makatagal ka mo, makakamtan nindo ang buhay. Kung makatagal ka mo, makakamtan nindo ang buhay. It is so consoling for us na mga natatakot sa mga nangyayaring ngunya na panahon. Sa mga nagiging maimbod, as in dayupot sa mahal na Diyos, ni buhok sa satuyang mga payo, na inanggad mahihiro. God will take good care ang mga tao na naging dayupot sa iya. Dahil makukulgan, dahil malulugadan, ni sarong buhok mababawasan. We are being told, danay na maging andam. And indeed, we have a lot of preparations to do. Sa kadaklan sa satuya, ang sa indang preparation is to live their life to the fullest, to enjoy every single moment in their life. Ini para sa iba, ang pag-andam ninda, kan pag-abot kan panahon na ini. But the best way to prepare is no other than coming back to God, staying with Him, and being faithful to Him. Tuturhunta, ang pinakaurog na pag-andam is going back to Him, staying with Him, and being faithful to Him. Fidelity is the key to eternity. Dumating man tayo sa katapusan, walang masamang mangyayari sa taong sa Diyos ay hindi salawahan. Ulitin po natin, ang sarap managalog. Dumating man tayo sa katapusan, walang masamang mangyayari sa taong sa Diyos ay hindi salawahan. Dumating man tayo sa katapusan, walang masamang mangyayari sa taong ang Diyos ang kinakapitan. My dear friends, let us live our life to the fullest of loving and staying with the Lord. Ini ang pinakaorog na pag-andam sa pag-abot kan katapusan. Kung naarin man iyan, sa oras ng kagurangnan, asin sa kabutan ng kagurangnan. Let us live our life to the fullest of loving and staying with the Lord. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan. Kaglalang kanlang asin kada. Asin Gabos na hiling. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ngako sa krus na gadan asin luminubong, huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa magadan, suminakak sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpatawad din mga kasalan,
sa pagkabuhay liwat ni laman asin sa buhay na daing kasagkoran, Amen. pamibi nin banwaan. Si Kristo iyon sa tuyang kagurangnan asin hade. Siya sa iya tinatao bilang pamana nin bilog na kinaban. Ang sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa muyang pakimaherak. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherap. Para sa mga nagtitios, asin nagmumundo, huli sa pagkaraot nin kapwa, tanganing mag-ako kan kabutan ning Diyos, na patawadon ang nagkasala, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pakimaherak. Para sa mga naapi, asin napagdayaan, tanganing tabangan ning Diyos, na magpadago sa pagtubod, na ang Diyos may pagkamuot asin pagtabang, minsan sa kahurasaan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pakimaherak. Para sa mga nawawaranin pagkasinarabutan, tanganing magdanay sa paglaom nin pagkasararo, asin pagtarabang na makamtan ang katutuohan, asin katanusan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pakimaherak. Para sa mga nakulugan, dawa daing sala, tanganing tabangan ning Diyos, na magdanay sa pagkamuot, sagkod na makamtan ang pakiulian, asin pagkasinarabutan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pakimaherak. Para sa tugabos, tanganing tabangan ning Diyos, na maghinguha kan katutuuhan, tunay na katalingkasan, asin katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pakimaherap. Diyos nin katuninongan sa imo dainin iriwal, asin pagkulog, an mga nasa katuninongan papagdanaya, an may pag-iriwal, halianin pagkaungis, asin magkainurulian. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. Magpamibi ka mga tugang, tanan sa kwasan ng singdong atang, maako malugod, kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Diyos na kagurangnan, palaada ang samong pagkamuot sa imo. Huli kining atang na samong idinudulot asin daraha kami sa buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, itaasan mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas na danay, asin minsan saen. Magpasalamat kami sa makagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa pagutob,
kan sa imong kabutan asin pagtipon para sa imo nin banal na banwaan. Nagdupa siya kan pinapasakitan tanganing daugon ang kagadanan asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Ang langit asin daga, Panokan sa imo ang kawayan. Masana sa kaitaasan. Panananan inaligid sa ngalan ng Kagurangnan. Osana sa kaitaasan. Maluhod po. kagurangnan, ikanang gadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Yan ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin geraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini pagkibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Sirang man, girumduma sa iyong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natuktuan kan mga nakakaligkas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian. Nagnangahas kita na mag-awit. Ama mo na yaon sa langit, papanalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, minsirin sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahas sa subok, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maginda na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, Siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi siya sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ang sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Magpatunarahan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you.
Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Mamibi kita. Matindog po ang gabos. Kagurangnan palaada ang samong pagkamuot, asin pasariga ang samong pagtubod. Sa bagsik kaning sakramento na samong inako sa pagrumdom kay Kristo na sa imong aki. Hulita siya kagurangnan sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Larry Nagales. Ang sa tuya pong mas sponsor, Adonai's Love Community. Pasalamatan taman po ang sa tong akolito, ang mga nagbasa. Asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Siring man po sa Indo Gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa Indo. Pasalamatan taman po ang management kang PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender ning Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. benusyan lugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalaning tinapan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon niya komunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang ginapahay na nagkaso, ang murahod nin bagong usog, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinapal, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haranin